كل ما أسكر كثيره فقليله حرام. Kala ko tawata buy muuɗum, si yaraama buy sulinay, seeɗa muuɗum ko sulintaa kon no harmi. No woodi woɓɓe goo beere nden, ko seeɗa nii ɓe tuɓɓotoo, ɓe yarira gokkun gokkun. Yara fowto, yara fowto, hara ɓe sulata. Ɗun ɗon fii bonnaali haqqille ɗen, tindinaa wonde ɗun ɗon no dagii. No harmi few. Sabu Abdullah ibn Umar o wi'i, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "كل مسكر خمر." Kala ko sulinta ko beere. "وكل خمر حرام." Kala beere ko ko harmi. Kala ko sulinta haray woni beere. Wonaa wiide, ko ɗum, hay si tawii ko no ɓe watta honno ko banji maa, ko ndiyan tugi ɗan, si ɓe ƴetti ɗum, ɓe ufi, maa ɓe jillindiri ton piiji, haa gaasi on ɗuuɗi, si tawii si on tigi yari o sulay, haray woni beere. No filla e makko kanko Abdullah ibn Umar fayin, Nelaaɗo maaki, "ما أسكر كثيره فقليله حرام." Ko tawata buy muuɗum sulinay, seeɗa muuɗum no harmi. Nena Aisha kadi no maaki, Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "ما أسكر الفرق منه فملء الكف منه حرام." Ko tawata luuluuru muuɗum, fara ko mira njano, hara ɗum ɗon si ɗuuɗi haa sulinay, haray mil'ul kaffi, beru junngo tew e muuɗum haray no harmi. Maanaa, buy mum si tawi sulinay, seeɗa muuɗum no harmi, hay si on seeɗa ɗon sulintaa. Ɗimmun ɗum, "وإذا تعاطاه المسلم المكلف عالما مختارا جلد 40." "وإذا تعاطاه", si hendike ɗum, ñaami ɗum, yari ɗum, ta'ata ko ƴettugol huutora. Si huutori ɗum ɗon المسلم julɗo. Amma keefeero, si ko keefeero fiɓuɗo wonde ɗum no dagi ka maɓɓe, ka diina maɓɓe, on ɗon wattaake hidde. Amma julɗo on, المكلف hellifaaɗo, to yaltiti ko paykun yari, kun suli, maa kun sulaa, kun wattaake hidde, nde wonno Nelaaɗo maaki, karambol no towntanaa mo. Kono si ko feetuɗo yari, o piyataake. عالما tawa ko annduɗo kadi wonde ɗum ɗoo ko beere, ko ko sulinta, himo anndi kadi ɗum no harmi. Ɗoo anndugol ngol ko ɗiɗi. Anndugol ñaawoore nden. Si tawii jooni ko naatuɗo diina kesum, ima hari woowi fayda beere nden ko ɗum woni ndiyan ɗan. O naati ka diina, kanko o anndaa diina kan no harmini beere. O yari. O nannga, wonaa an silmi e ɗee balɗe ɗoo ka juulirde ba wasiruɗaa? Ko min kan. A yari non beere. Ko honɗun non? A anndaa woni julɗo? Ani, ene de, ene mo woni julɗo hara o yarataa beere. Ene beere de no harmi ka lislaamu? Ii, no harmi. Min hari mi anndaa. Ko to yeetaaki lan. Oo ɗoo, o anndaa ñaawoore nden. Aha. Oo ɗaa no anndi ñaawoore nden. Ƴette soojo, yara butelun Coca-Cola haa gayna. Fiɗɗa kun fes, ƴetta henken loowa haa heewa, udda, joɗɗina. Ustaas en seeno ɗon ton, ustaas en hino ɗoo, hino Coca-Cola on ɗon aray, on ɓuɓɓindira e daande. Hein? Ustaas en ƴetta ɗum yara. Kamɓe ɓe anndaano ɓe, "O Coca maa no lammi dey." Ye, ko ɗum moƴƴinaa jooni, ko ɗum woni nouvelle modèle on. Hein? Ko kokaaji kesi ɗin ni. Ɗum ɗoo, no ɗuman ni haa on softay. Si on ndaare tun, si woni jooni seeɗa, on tawi ɓanndu mon ndu fof hentike. Ustaas en yaara nano e ñaamo, wona ɗumannagol. On ɗoo, o anndaa ɗum ɗoo ko beere nden ni. Hein? Oo ɗoo kadi o nanngitirtaake. Paykoy ngon waɗa ɗum mawɓe ɓen. Ye payko ngo ko ɗum wanno mawɓe ɓen ƴetti dorogu waɗi ka satalde maɓɓe, ka ɓe yarata ɗon. Maa ɓe waɗana ɓe ataya, ɓe yarna ɓe fii yo ɓe waɗu piiji Yani, yo wonu awa na kamɓe paykoy koy tun woni e waɗde ɗum. Awa hay mawɓe tawtiiɓe e muɗum. Si ko ɗum ɗo on tigi, o nanngitirtaake. Sabu honɗum? Selli e Umar e Usmaan ibn Affan, kamɓe ɗiɗo ɓe inni, "La hadda illa ala man alimahu." Hidde alaa sinaa e hoore annduɗo ɗum, annduɗo ñaawoore nden, anndi kadi ɗum ɗo koko harmi kon ni. Wa mimma huwa ma'lumun anna al-hududa tudra'u bi shubuhat. No jeyaa e ko anndaa kon wonde ɗi keeri e ɗee lette ɗo no pottiniree si jiɓi liɓi arii e mum. Wa an Umar, ittaama e Umar, annahu qaala, "In kana ya'lamu fa ahidduhu, wa in kana la ya'lamu fa a'limuhu, fa in aada farjumuhu." O addanaama waɗɗo meemuɗo hidde. O inni si o anndaa, si himo anndi, o waɗi hidde nden, o waɗi ko watta mo hidde kon, waɗee mo hidde. Si o anndaa, anndinee mo ɗum wattaake fes. So on anndinii mo, o fillitike, rajimee mo. Mukhtaran, tawa ko o suɓiiɗo kadi, wonaa o doolaaɗo. Si on tigi doolaama, o yarnaama beere, maa o ñamminaama doroogu, forcé, tawa ko ɓurɓe mo doole kadi waɗi ɗum. Ɓe inni si a yaraali beere nden, men fellete jooni. Maa men uddoyte jooni ka siirete. O yariri sabu ɗum ɗo, haray o nanngitirtaake. Kono si tawii ɗum ɗon fow tawaaka, yani woni ko o julɗo, ko o hellifaaɗo, himo anndi no harmi, himo anndi kadi ɗum ɗo ko beere nden ni. Ko kanko suɓani hoore makko, naa goɗɗo dooli mo, o yari, haray ko honɗum watte? Julida 40, o piyete loyru 40. Maa loyru 80. Anas ibn Malik, o wi'i, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam addanaama gorko yarɗo beere. Fa jaladahu bi jaridatayni nahwa 40. O ƴetti baaŋe ɗiɗi tamaro, o focci mo telen loyru 40. Qaala, o wi'i kanko Anas, wa fa'alahu Abu Bakr, Abu Bakr kadi waɗi sifa ɗum, o addana yarɗo beere, o focci mo loyru 40. Falamma kana Umar, saanga non lontal ngal laatanno ka Umar, o lontina, istashara nasa, o diisini yimɓe ɓen. Tawi yarooɓe ɓen ɗuuɗi. فقال عبد الرحمن بن عوف: أخف الحدود 80، فأمر به عمر. O wi'i, kanko Abdurrahman bun Awf, ko gooto weltinaaɓe aljanna ɓen, o inni keeri ɗin fow ko ɓuri fanɗude kon ko loyru 80. Ɗum ko loyru, ɗum ko hidde kansugol ngol. On tuma ɗo Umar inni, a waɗen ɗon. O addan ɗo Ali, Ali radiyallahu anhu, kan kadi o landino mo, ko o diisini ɓe ɗo, Ali inni, إني أرى أنه إذا شرب سكر، وإذا سكر هذا، وإذا هذا افترى، فعليه حد المفتري. Miɗo yi'i wonde si o yari o sulay, si o suli o wowlay haala manmana. Wowla fenaande. Mi waɗay ɗum ɗo, mi wattay ni, yenna, wowla ɗum. Miɗo yi'i yo waɗe hidde fefindiiɗo, kansuɗo. On tuma to Umar waɗi ɗum loyru 80. Idan, lasili on ko loyru 40, kono si yagginaali, haray ñaawoowo on, lanɗo on no waawi waɗde loyru 80. Ene daroɗen ɗo hannde nani. Ko non e ari e qissa Al-Walid ibn Uqba, kanko kadi, ay, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam focci loyru 40, Abubakar focci loyru 40, kono Umar focci loyru 80. O wi'i, "وكل سنة، وهذا أحب إلي." O wi'i ɗum ɗo fof, Ali, o wi'i ɗum ɗo fof, Ali wi'i, Nelaaɗo focci loyru 40, yarɗo beere. Abubakar kadi ɓay o lontike, o foccuno yarayɓe beere ɓe loyru 40. O wi'i Umar ɓay lontike, o focci yarɓe beere ɓe loyru 80. Ali wi'i ɗum ɗon fof ko sunna. O wi'i kono ko ɗum ɗo ɓura yiɗeede kan, yani ko ɓurani mo kon ko loyru 80 on. Sabuna ko ɗon ɓurta yagginde. E haray daroɗen ɗo hannde, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en kadi na faamu selluɗo, o arsike en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en ko wonɗen gollude kon. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. E naam, jazakumullahu khairan. E jooni non, si tawi woni oo ɗoo, ndee ɗoo beere, maa ɗum ko wi'etee ɗoo alcool, waɗaama e ñaametee, wano misal mayonnaise, no waɗaa ton ko tawata alcool hino nder ton, maa no woodi ñaameteeji goo, maa ɗum lekkeele goo. Haray non ko honno wonta ñaawoore on alcool waɗaaɗo ɗon wano ka mayonnaise, maa ɗum wano ka ɗen lekkeele ɗon? Ɓe lanndii ñaameteeji defiraaɗi ko jillaa beere, si no dagii ñaamugol. Jooni nde beere, si tawii nde jillaama e goɗɗum, ndaarete pourcentage mayre on. Est-ce que hinde anndoo nder ton? Si nde anndataako ton few, nde alaa effet fes, nde luuɓataa ton, yani pourcentage mayre on yonaa hay 1%, masalan. Ɗum ko wiyetee ko istihlak. Haray istahlakatil khamru fi hada, haray harmaande kadi, puisque wiyetaake ko beere. Si tawi beere nden, si nde wonti vinaigre, ɓe gerti e mayre haa nde lammitoyi, nde wonti vinaigre, tawi alcool on alaa ton hannde kadi, suwata ko yari woo, ko ɗuuɗi woo, haray sulinta, haray nde dagike. Hara ko kayre, takhallalat bi nafsiha, wa lam yukhallilha ahadun. Ko kayre wontani hoore mayre ton vinaigre. Ɓe maanaa ko e nder imma ko nde wonu e nokku tawata, naa ɗon nde fotno wonde, imma ka wuli haa maa ka ɓuuɓi haa nde boni, bonani ɓe kamɓe, haray moƴƴani en. Si jillaama, ko tawi ko beere nden ƴetta watta e goɗɗum, ko ɗuuɗi, haa tawi kayre on anndataa ko fii mayre ton few, woni ko e ko ñawndortee, woni e ko ñaametee, ɗum ɗon haray harma, parce que batte muuɗum ko tawata no fanɗi haa feƴƴiti, yonaa 1%, 0,5%, ɗum ɗon alaa batte few. Naam. Naam, barakallahu fikum. Haray ɗo en faami ko e honɗum ɓe wonno en ɓanginande, naa ƴettugol beere de yara, beere noone ɗen fop hay no harmi. Kay cintu ngootu ƴettugol sintina ka hunduko mun no harmi. Jooni non si ɗum ɗon ƴettaama jillaama e goɗɗum wano misal mayonnaise, si en ndaari ɓe innay en vinaigre alcool no nder ton. Ko honɗum wonta ñaawoore ɗum ɗon? Haray ko e on sansi ɗon. Jooni si ɗum jillaama e lekki, maa jillaama e ñaametee, tawi woni ko ñaametee on bonnitii jooni beere nden few, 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 few. Batte beere alaa ton, bat sulin fus boni few. Hannde kadi, est-ce que on ñaametee ɗum no dagoo ñaamugol? Ko e on sansi ɗon, docteur on jaabaade lanndal koy ɗon kon ɗoo. Haray en anndi ko si tawi naa beere nden ndi, beere hay si ko cintu ngutun, kañun tun hino harmi ñaamugol. Jooni si ɗum waɗaama e nder ñaameteeji ko wano mayonnaise e ko nanndi e ɗum ɗon, no sella ñaamugol ɗum ɗon? Ka sellata. Ko ɗum woni ɓe jaabaade. Haray kala faalaaɓe henndaade ɗii ɗoo no timmiri, en wi'ay ɓe yo ɓe aru ka YouTube. Si ɓe arii ka YouTube, ɓe winnda ɗee inɗe ɗe yi'eten yeeso maɓɓe ɗoo. Docteur Mouhamadou Wuri Bari, maa ɗum Duɗe Diina TV. Winden Docteur Mouhamadou Wuri Bari on. Si windi ɗum ɗoo, ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓitii, yaltiray ni. Si yaltirii ni, si enen en abonaaki, haray ɓe bindol no wi'i ɗoo ko yen abono, ñoƴƴen ɗoo, abonoɗen. Ko fii honno non abonantoɗen? Ko fii kala kesi aroyɗi yen waawu henndaade. Onsay ñoƴƴen foto on maa ɗum ñoƴƴen enen ɗoo. Si ñoƴƴii enen, yaltiray ni, ɓe no waɗa ɗoo vidéo. E ñoƴƴen ko waɗa ɗoo vidéo, ɓe waawa yi'ugol ɗi fof majji no ɗi yiiroton ɗoo ni. Maa ɗum haray ko waɗa ɗoo playlist. E ɗoo kadi en yi'ay no ɗi senndindirano. E maa ɗum Duɗe Diina TV on kadi, si en ɗaɓɓitii yaltiray ni. Si yaltirii ni ɗoo kadi no wi'i ɗoo yen abonné, si en alaa ton. Onsay ñoƴƴen ɗum abonné, ñoƴƴen innde nden, si no gerduɗen ɗaa non. E waɗaren ko waɗa ɗoo vidéo, e maa ɗum waɗen ko waɗa ɗoo playlist, fii yi'ugol e karamokooɓe, mbaɗa karamokooɓe sertuɓe. Maa ɗum ɓe ara ka Telegram. Si ɓe ari ka Telegram, wonande jogii en Telegram fof, ɓe ara ko e kun ɗoo, ɓe waɗani DR 225. DR 225. Hino bindol ngol ɗoo fatawa on, ɗo uddita ɗoo, ɗoo ka hino, ɓe waawa yi'ugol ɗi fop majji. Yii ko ɗum ɗoo ɓe windata ka Telegram, ɓe waɗani DR 223. Maa ɗum 225, goɗɗum, kala ko ɓe waɗi mo, si ko 223, maa ɗum 225, kala ko ɓe windi e muɗum, ɓe waawa yi'ugol. Yo taw non espace alaa entre DR on e 223 on. 23 on ɗoo ko maktaba on, mawɓe lienji, defte ko ɓe woni jannude kon fuu.